নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলে আগবঢ়াৰ আগতে পলক আজি কোট অফ দ্য ডে টু চাই লওঁ ইফ your compassion does not include yourself it is incomplete by Jack Cornfield এই যে কম্পেশনটো দেখিছেনে বৰ্তমান যুগত এই কম্পেশনটো বহুত বেছি সিগনিফিকেন্ট হয় ৰাইট আমাৰ ওয়াৰ্ল্ডখন যি ধৰণে হে ম্যাটেৰিয়েলিস্টিক ফালে মূৰ লৈ আছে that এনেকুৱা ধৰণৰ ভাৰ্চুয়াছ বিলাক ৰাইট কম্পেশন হক এম্পাথি হক কাইন্ডনেস হক এইবিলাকে আমাৰ মানৱতাটো যেন ৰক্ষা কৰি আছে ৰাইট হে হিউম্যানিটিৰ এইখিনিয়ে জীয়াই ৰাখিছে এনেকুৱা ভাৰ্চুয়াছ বিলাকে এটা কথাটো হ'ল আমি কম্পেশন আনক দিব পাৰো ৰাইট দিব পাৰিছো হে কাইন্ডনেসটো আনৰ প্ৰতি অকমান হলো গঠন কৰিব পাৰিছো বাট somewhere we are not including ourselves right আমি নিজকে হে একে ধৰণে ট্ৰিট নকৰো আমি কিতবা যদি আনৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰি থাকো আনে ইমান ভালকে ৰাইজ কৰিছে ইমান সাকসেস হৈছে what I am doing nothing I am a failure এনেকে নিজকে এই নেগেটিভ থটসৰে আসলতে ট্ৰিট কৰো right but the moment we will treat ourselves with the same compassion as we treat others right anok jeneke he compassion loi kini ami treat koru ekekhinir compassion jodi ami nijoko treat koru right he eke with kindness jodi ami nijoke treat koru compassion koru and we should and jodi ami nijoke encourage koribo paro it's okay moi to nwarilu I have failed in this that's okay I will work hard and I will be in a better place tomorrow right এনেকুৱা ধৰণৰ যেটা এনকাৰেজমেন্ট ব্লাক আমি নিজকে দিম then at that point of time we bloom differently right we will bloom with positivity and we flourish like anything right হে কাৰণে আসলতে যদিও আমি কম্পেশন আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ ভাৰ্চুয়াছ ব্লাক আমাৰ মাজত আনিছো we should also include ourselves right it's very important especially in this materialistic world right therefore if your compassion does not include yourself it is incomplete right complete koribole nijoko asolte e eketa compassion kindness love eblakeৰে নিজকো আমি ট্ৰিট কৰা উচিত all right okay আৰু এখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবো আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে the Hindu পৰা Supreme Court split verdict on Karnataka hijab ban and this topic is significant from the GS paper 2 perspective all right current news to হৈছে আসলে যোৱা বছৰৰ পৰা এটা খুব ডাঙৰ কন্ট্ৰভাৰ্সি হৈছে ৰিগাৰ্ডিং হিজাব ban right কেগৰাকীমান ছোৱালীয়ে আসলতে স্কুললে হিজাব পিনি গৈছিলে তাতে হে স্কুলৰ ফালৰ পৰা তেওঁলোকক ব্যান কৰি দিয়া হৈছে ৰাইট পাৰমিশন টু গ্ৰান্ট কৰা নাছিলে সো দ্যাট তেওঁলোকে ভাবিছে যে কোবান নহয় কোবাত হে সোশ্যাল হাৰমনিটো ব্ৰিজ কৰিছে তাৰ পাছৰ পৰাই বহুত ডাঙৰ এটো এটা কন্ট্ৰভাৰ্সি হৈ গল হাই কোৰ্টৰ পৰা সুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ নিলে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ দুটা জাজমেন্ট বেঞ্চ গঠন হল আৰু এটা বৰ্তমান যেটো recently তেওঁলোকে স্টেপ লৈছে হেতু হৈছে যে স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট দিলে ৰাইট এটোটো এটা কন্ট্ৰভাৰ্সি অন্ত হোৱা নাই ৰাইট স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট দিলে মানে দুজনে দুটা বেলেগ বেলেগ one against another হৈ গৈছে ৰাইট এজনে এই বেনৰ সপক্ষে মাত মাতিছে এজনে বিপক্ষে মাত পাতিছে ৰাইট এটা about this controversy যদি চাও যে 2021 চনতে হৈছিল যত এটা গভৰ্নমেন্ট কলেজত কিছুমান ষ্টুডেন্টসে অলৰেডি মোক পাতিছো যেটো কথা তেওঁলোকে এই হিজাব ওয়্যাৰ কৰি ক্লাছৰুমলৈ আহিছে কিন্তু তেওঁলোকৰ হে পাৰমিশনটো ডিনাই কৰা হ'ল right since then many schools and colleges in Karnataka have not allowed students to enter their institution wearing hijabs all right কিছুমান পেটিশন দিলে এই কাৰণে যে কিয় এবলাক হুমাব দিয়া নাই The petitions blakor arguments asle je wearing hijab right hijab june wear kore hetu hoy poise a personal choice right or it is a key to a religious practice ite ejon egorakir personal choice a religious practice e keneke eta social order jito public order issue keneke loi nise hetu asolte argue koile right the government cannot delegate to college committees the functioning of determining whether the hijab was detrimental to the public order eneke asole petitioners blake arguments dile all right okay এতিয়া আহো কি এটা স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট হল ৰাইট কাৰণ হে যেটো টু জাজ বেঞ্চ পাতিছিলে তাত জাজ কিজনে আসলে অকমান স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট দিছে যেটো ভাৰ্ডিক্ট সাপোৰ্টিং দ্য ban হেতু কি কোৱা হৈছে one of the judges upheld the Karnataka court order validating the ban right he ban to support koise ter mote it was only to promote uniformity and encourage a secular environment in classroom right
সেই ক্লাছৰুমতে আসলতে ইউনিটি ফ্ৰেটাৰ্নিটি এইবিলাক শিকোৱা হয় হয়নে তাতে আসলতে যদি সকলো ইউনিফৰ্ম হৈ থাকে তেতিয়া পাই সৰু ল'ৰা ছোৱালীক সেই ইকুৱালিটি ইউনিফৰ্মিটিটো বুজি পাব ৰাইট তাৰ যদি কোনোবা বেলেগ এটা ড্ৰেছ পিনি আহে বা তেনেকুৱা ক'বাত নহয় ক'বাত যাতে সেই ইউনিফৰ্মিটিটো ব্ৰিচ হ'ব তেনেকুৱা ফিল কৰা হৈছিল আৰু সেইকাৰণে এই বেনটো লেজিট বুলি ইয়াত কোৱা হৈছে ৰাইট according to him religious belief cannot be carried to the secular school maintained out of state funds right ইয়াতে আমি জনাও যে যিহেতু এইবিলাক গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলছ এণ্ড কলেজেছ এইবিলাক ষ্টেট ফাণ্ডছৰ পৰা ৰান কৰা হয় ৰাইট সেইকাৰণে ক'বাত নহয় ক'বাত সেই ষ্টেটৰ পুৰা ৰাইট আছে টু মেইনটেইন social harmony right সেইকাৰণে তেওঁলোকে এনেকুৱা কিছু ষ্টেপ ল'ব পাৰে Thus, the practice of wearing hijab could be restricted by the state in terms of government order. Right? এজন জজৰ মতে এইখিনি দিছে তেওঁৰ ফালৰ পৰা verdict. দ্বিতীয় জজ যোনে আসলতে অপোজ কৰিছে তেওঁৰ মতেও আমি জানি লোৱাটো উচিত তেওঁ কৈছে যে যোনে অপোজ কৰিছে The other judge underlined that all that matters is the education of the girl child. That is true and ordered to set aside the state and high court. Right? First and foremost, যেটো আমাৰ মূল উদ্দেশ্য হয় হেতু হৈছে হে গাৰ্ল চাইল্ডৰ এডুকেশনটো পাব লাগে ৰাইট কাৰণ ইট ইজ আ ফান্ডামেন্টাল ৰাইট যদি ষ্টেটে যদি হে গাৰ্ল চাইল্ডক ব্যান কৰি ৰাখে ফ্ৰম ৰিসিভিং হার এডুকেশন দেন দ্যাটস সামথিং নট ওকে উইথ ইট ৰাইট হেতু তেওঁ আসলতে এই কথাখাৰ উত্থাপন কৰিছে he called that the right to wear the hijab in classroom a matter of choice and a fundamental right linked to the girl's dignity and her privacy even when she is inside the school gate right এইখিনি হৈ পৰিছে আনজন জজৰ মতামত right ইয়াতে আমি গম পাইছো এটা স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট হৈ পৰিছে Also, he judged on a matter of faith or question at Uttamban Koise. The bench also held that irrespective of whether the practice of wearing the hijab is a religious practice or essential religious practice or social conduct for the women of Islamic faith, the interpretations by the believers of faith about wearing of headscarf is belief or faith of an individual. Alright? এখিনি হৈ গৈছে স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট হমো এটা কি হয়নো what happens in case of split verdict right দুজনে যদি বেলেগ বেলেগ ভাৰ্ডিক্ট দিয়ে তেতিয়া হে ক্ষেত্ৰত কি কৰা উচিত that কি হ'ব the split verdict means that the matter will now be placed before the chief justice of India right for further directions এতিয়া যেহেতু এটা স্প্লিট ভাৰ্ডিক্ট হৈ পৰিলে হে কাৰণে এই কেছটো এতিয়া লৈ যোৱা হ'ব to the chief justice of India for the further directions and it will likely to go to a larger bench right that অকল two judge bench পাতা হৈছে এতিয়া তাতকে আসলে ডাঙৰ larger bench হলে it will carry out right and until the Supreme Court issues any directions the ban on the hijab in Karnataka classroom will remain in place right jeneke ban koi those teneke hoi thakibo until and further jodi eko jitaloke eta notun direction na poa na jay right ba solve kora na jay ঠিক আছে এইখিনি হৈ পৰে in the case of split verdict all right let us know about the battles over the hijab ban case and this debate is very important right amar UPSC বা APSC মেইন সৰ্ট এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে আমি মুখামুখি হ'ব পাৰো সেই ক্ষেত্ৰত আমি ডিপ্লোমেটিক ওয়ে গুটেখিনি ব্যালেন্স কৰিব লাগিব ৰাইট এটা হেখিনি আসলতে আমি জনাটো উচিত অলসো আপোনালোকে যদি ভৱিষ্যতে যেতিয়া মেইনস ক্লিয়াৰ কৰিব আপোনালোকে যেতিয়া ইন্টাৰভিউ দিবলৈ যাব তেতিয়াও এনেকুৱা কোৱেশ্চনৰ আপোনালোক মুখামুখি হ'ব পাৰে ৰাইট so it's better to know it from this arguments all right প্ৰথমতে হৈছে arguments in favor of hijab ban right june support koise it was a matter of unity and integrity according to government order issued under the Karnataka Education Act of 1983 public order it is one of the reasons for not allowing students to wear headscarf in education institution along with unity and integrity right দ্বিতীয়তে কোৱা হৈছে schools maintained by state funds যেটো আমি already discuss কৰিছো it is open to the students to carry their faith in school which permits them to wear hijabs or any other maybe tilak which can be identified to the person holding a particular religious belief the state is within its directions to direct that thus apparent symbols of religious belief cannot be carried to the school maintained by the state from the state funds ঠিক আছে okay এটা against hijab ban কি কোৱা হৈছে
ইয়াতো কোৱা হৈছে dignity and privacy. A girl child has the right to wear hijab in her house or outside her house, and that right does not stop her from the school gate. Right? The girl child carries her dignity and her privacy even when she is inside the school gates in her classroom. There's a fundamental right clause according to Article 25 of the Constitution guarantees all persons the right to freedom and conscience and the right freely to profess, practice and propagate religious subject to public order, morality and health. Right? And especially this is an important point. Muslim girls already at disadvantages. Right? Data showed that Muslim girls were already at disadvantage in school education compared to those from the other religions. According to a National Family Health Survey due to NFHS5, the share of Muslim girl student in the 6 to 17 age group attending schools in 2019-20 was significantly lower than the Hindu and the Christian counterparts in almost all states except Kerala. Right? তেওঁলোক অলৰেডি ইমান ডিসএডভান্টেজেস আছে ভালকে হে এডুকেশন তেওঁলোকে ল'ব পাৰে তাৰ ওপৰতে যদি এই বেনটো আহি যায় তেতিয়া দে আৰ মোৰ এট ডিসএডভান্টেজেস ৰাইট হেকাতে কিছুমান ৱে এহেড দিয়া হৈছে to solve this issue. Yet কোৱা হৈছে the Constitution of India in spirit shuns extremism of any sort, right? আমি হেবলা কিটাও promote নকৰো of extremism of any sort. It provides that the right to education, right to equality, right to religion coexist together, right? Hey, gute kita asole important hoy pore. And no one of them has a paramount importance in exclusion of others, right? Ei tini pokho asole ekeloge agbahai ni amar particular country khono etatke eta kitao dangor hobo nware. So the answer lies in the middle path advocated by the Constitution of India. All controversies will have to be eventually find an end in this manner if those upholding the Constitution stay true to it, right? Hekana eta middle path eta lua usit to solve this issue. যাতে আমি এইবিলাকো right to equality, right to religion আৰু right to education এখিনিও আগবাঢ়ি নিব পাৰো আৰু আমাৰ যিখিনি secularism হয় আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যেটো মেইন এসেন্স হয় হেতু আমি জিয়াই ৰাখিব পাৰো. And our second topic is taken from the Assam Tribune, Lakshminath Bezborua, and this topic is important from GS paper 1 personality hondobot. Also at the same time GS paper 5 Assam issues to etu eta gurutopurno topic hoy pore. ঠিক আছে? Current news to hoise rich tributes were paid to Haitarothe Lakshminath Bezborua on his 158th birth anniversary at the regional office of Haitahobha Assam Haitahobha at Chokidingi. Chokidingi etu Dibrugarh obostito. ঠিক আছে? Itia ahu amar Lakshminath Bezborua debor kotha. He was born on 14th October 1864 Ahodguri, Nagaon, Assam. Right? He was an Assamese poet, novelist, playwright of modern Assamese literature. He was one of the literary stalwarts of the Jonaki era, the age of romanticism in the Assamese literature when, through his essays, plays, fictions, poetry, and satires, he gave a new impetus to dance stagnating Assamese literary caravan. Right? He homoiswar asote amar Assamia Sahitya যেটো আসাম লিটারেরি ক্যারাভান এটো বহুত বেশি স্ট্যাগনেন্ট হৈ আছিল রাইট হে এটা ফাস্ট ফেজ লব পৰা নাছিল রাইট তা উপৰি যিখিনি বেঙ্গলী ভাষাও আহি পৰিছিল রাইট হে ক্ষেত্ৰত আসলতে আমাৰ এই লক্ষ্মীনাথ বেজবৰুৱা দেৱৰ কিছুমান বহুত বেছি গুৰুত্বপূৰ্ণ অৰিহণা আছিল তেওঁ হে ৰখটো আসলে ইনফিউজ কৰিব পাৰিলে আমাৰ হে অসমীয়া সাহিত্যত ৰাইট যেটো সমগ্ৰ আসলে অসমবাসী ৰাইজে আদৰি লৈছিল ৰাইট ইমান বেছি আসলে জয়ফুল আছিল তেওঁ হে লিখনি বিলাক ৰাইট তেওঁৰ এডুকেশ্যনৰ বিষয় যদি চাও he received his early education Sibsagar Goft High School at Sibsagar. Thereafter he studied for his FA from the City College and subsequently graduated with BA from the General Assembly Institution of Calcutta. Then he took his admission in MA and BL degrees from the University of Calcutta, but he couldn't complete them both. ঠিক আছে এইখিনি হৈ পৰিছে তেওঁৰ এডুকেশ্যনৰ বিষয় তাৰ পিছত আহো তেওঁৰ লিটাৰেৰী ক্যাৰিয়াৰৰ বিষয় Bezborua started his literary career with a farce মানে অকমান comic type ঠিক আছে
Litikai, right? It বহুত important হয়. Serialized from the first issue of Jonaki magazine. Right? এই লিটিকাইখনে আসলে বহুত বেছি আদৰি লৈছিলে গোটেই অসমবাসী ৰাইজে। বহুত বেছি আসলে ফানি আছিলে। আৰু সেই ৰসটো আছিলে ইয়াৰ ভিতৰত। He wrote 8 plays, 4 farces, 3 historical works, 1 act drama, 3 biographies, and 2 autobiographies. He also wrote for the children. He collected and compiled folk tales of Assam, Hadu Kotha, and added on his own to the basket quite a few tales to the benefit of nurturing parents and babysitters. Besbarua was pioneer short story writer in Assam. His short stories covered the different features of Assamese society, but with a humorous settlement. Rohoras Besbarua was earmarked as a patriotic playwright while he composed 3 historical plays named Sokoros Hingho, Joymoti Kori, and Belimar. And O Mur Apunar Deh, a patriotic song composed by him, is a state anthem of Assam, right? Eto bahut important hoy pore. Thik ase? আৰু তেওঁৰ লিটাৰেলি ৱৰ্কৰ কথা যদি চাওঁ চিলড্ৰেনছ লিটাৰেচাৰ যেটো জুনুকা ৰাইট বুঢ়ী আই সাধু ককা দেউতা আৰু নাতি লৰা আৰু বাখৰ এইবিলাক আসলে তেওঁ চিলড্ৰেন লিটাৰেচাৰ আছে আৰু বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় কাৰণ সেই সময়ছোৱাত আসলে এই বুঢ়ী আই সাধু ইয়াত আমিও আসলে পঢ়িয়ে ডাঙৰ দীঘল হৈছো হয়নে যেতিয়া হৰতে বুঢ়ী আই সাধু অকল যে ষ্টৰী বুক নহয় ইয়াত আসলে বহুতখিনি সেই মৰেলছ কিছুমান ভাৰ্চুয়াছ ইনফিউজ থাকে সৰু ল'ৰা ছোৱালীক যেতিয়া এনেকুৱা সাধুবোৰ পঢ়োৱা যায় হয়নে তেতিয়া তেওঁলোকে সেই সৰুৰ পৰাই কি ভাল কি বেয়া এখিনি নিজে তেওঁলোকে ডিটাৰমিন কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু সেই মৰেলছ খিনি সেই ভাৰ্চুয়াছ খিনি তেওঁলোকৰ মাজত বা তেওঁলোকৰ সেই মনত এইবিলাক গঠন লৈ উঠে সেইকাৰণে এনেকুৱা ষ্টৰীজ বিলাক বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় ৰাইট টু ইনষ্টল অল দিস ভাৰ্চুয়াছ ইন দা লিটল চিলড্ৰেন right আজিকালি হেবলা অকমান যে নাইকিয়া হৈ গৈছে আৰু এইবিলাক কথা আসলতে এথিক্সৰ সন্দৰ্ভটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ৰাইট হে প্যাৰেন্টস বিলাকে হে গ্ৰ্যান্ড প্যাৰেন্টস বিলাকো যেতে সৰু ল'ৰা-ছোৱালীক এনেকুৱা ষ্টৰীজৰে পঢ়াই বা তেওঁলোকক হে হ'বলে চেষ্টা কৰে ৰাইট তেওঁলোকক হে মৰেল সিস্টেমটো আহি যায় right therefore it is very important all right তাৰপিছত প্লেজৰ কথা যে চাওঁ জয়মতী কৰি আহিছে চক্ৰদশ সিংহ পেলি মাৰ লিটিকাই শিকাৰপতি নিকাৰপতি নোমল তাৰপিছত পাছনি এইখিনি হৈছে তেওঁ প্লেজ তাৰপিছত অটোবায়োগ্ৰাফিকেল যদি চাওঁ মোৰ জীৱন সোঁৱৰণ তাৰপিছত পত্ৰ লেখা আৰু দিন লেখা ঠিক আছে এইবিলাক প্ৰিলিমছ পাৰ্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে সেইকাৰণে আমি অলপ জানি থোৱাটো উচিত তাৰপিছত কমিক প্লে যদি চাওঁ লিটিকাই নোমল পাছনি শিকাৰপতি নিকাৰপতি এইখিনিও হৈছে কমিক প্লেজ তেখেতৰ তাৰপিছত হৈছে শৰ্ট ষ্টৰী কালেকশন যদি চাওঁ সুৰভি সাধু কথাৰ কুকি জুনবেৰী আৰু কেহুকলি ঠিক আছে আৰু নভেল হৈ পৰিছে পদুম কৰি ৰাইট এইবিলাক জনা উচিত তাৰপিছত কালেকশন অফ satire essays যদি চাওঁ satire means simply means হে যিখন সমাজ লাইক হে সমাজক আসলে কিছুমান কথাবিলাক উদঙাই দিয়ে ৰিফ্লেক্ট কৰে ৰাইট ইন এ হিউমাৰাছ ৱে তাত আছে কৃপাবৰ বৰবৰুৱাৰ কাকতৰ টোপোলা কৃপাবৰ বৰবৰুৱাৰ উভতনি তাৰপিছত বৰবৰুৱাৰ বাবৰ বুৰবুৰণি আৰু বৰবৰুৱাৰ বুলনি ৰাইট এইখিনি হৈ পৰিছে তেওঁ satires essay খিনি আৰু ইয়াতে আমি জনা আছে he was also the editor of magazine Bahi ঠিক আছে এটা কি honors তেওঁক দিয়া হৈছে Besbarua was honored by a unique title on 29 December 1931 as Rohoras right কাৰণ তেওঁ যিখিনি লিখনি সমূহ ইমান বেছি জয়ফুল আছে ইমান বেছি তেওঁ ৰস হুমাই দিছিলে right বহুত বেছি এংগেজিং আছিল হেকাৰণে তেওঁক হে ৰখৰাজ দিয়া হৈছিল ৰাইট হেকাৰণে আমি তেওঁক এতিয়াও ৰখৰাজ বেজবৰুৱা হিচাপে কিবা মাতো হয়নে by Ahom Sahitya Sabha at the Sipsagar session. In the felicitation letter by the Ahom Sahitya Sabha, the word Sahitya was used for the first time for Besbarua. Rohoras mane hoise the king of humor, right? তেওঁ বহুত বেছি humorous asile. In Assamese literature for his ever popular satirical writings under the pen name Kripahar Borbarua, a pseudo personality that he created and portrayed as lead character in such works. He is also known as in Assamese literary society as the Sahitya, which means charioteer of literature, for his expertise in all branches of literature. He was the founding president of Ahom Satra Honmilan.
at Lotus Hill, Guwahati in 1916, right? He presided over 7th annual session of Sahitya Sabha held at Guwahati in 1924. Tekhetor mittu hoisile in Dibrugarh on 26 March at the age of 70, of only a few months after he went back to live in Assam permanently. The Assam Sahitya Sabha annually observed this day as Sahitya Divas. ঠিক আছে? Okay. And based on this, a particular prelims based question has been brought up. Omur Apuna Dekh, a patriotic song and the state anthem of Assam was composed by. Right? Eto apunaloke attempt koribo. Moving forward, our last topic is taken from the Assam Tribune. Logistic ease across different states 2022 report. Jeto leads report bilio kwa hoy. Thik ase? And this topic is important from GS paper 3 perspective. Also at the same time, GS paper 5 Assam issues okane eto the important topic hoy pore. Current context to hoise recently leads due to logistic ease across different states. 2022 report was released by the Ministry of Commerce and Industry. Right? A first report to release in 2018. Kintu no ranking was released last year due to the COVID-19 pandemic. Right? Due to COVID-19 ahi gosile, tite gote logistic homo roi gosile. Right? Eta pause hoi gosile. Hekane kuno dhornot enoka report publish kora hua nasile. Right? Itia bottoman notunke report to publish koise. About the report that I sound, the lead survey assesses the views of various users and stakeholders involved in the value chain of logistics sector. This survey is conducted to recognize the enablers, hindrances, and gaps within the logistic ecosystem. ठीक है? The features of the report that is sound. It includes suggestive recommendations, right? It ranks the state on the basis of their logistic ecosystem, right? Logistic ecosystem hoy hekhini upor asolte rank dia hoy. So it highlights the key logistic related challenges faced by the stakeholders, right? Ekhini hoy goise features of this report. Now let's move on to the logistic index chart 2022. Yeah, because it is how I mean compound index is an indicator of efficiency of logistical service necessary for promoting exports and economic growth, right? Aim ki hoy? Aim hoy purise enhance the focus on improving logistic performance across states, which is essential for improving the country's trade and reducing transaction cost. ঠিক আছে? আৰু ইয়াৰ category to আসলে তিনিটা ভাগত ভাগ কৰা হৈছে. প্ৰথমটো হৈছে achiever. Achiever কি হয়? States and UTs achieving 90% or more, right? That's a fast mover হৈ পৰিছে. States and UTs scoring between 80% to 90%, right? আৰু aspire হৈছে যে states and UT with percentage scoring below 80%. 80% অৰকে তলৰ যিখিনি আছে সেই ৰাজ্য বা সেই UT union territories সকলক aspire সেই category-টো থোৱা হৈছে. ঠিক আছে? It achiever যদি চাও যেটো আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে 15খন state and UTs have been categorized as achiever যত আছে Andhra Pradesh, Assam, Chandigarh, Delhi, Gujarat, Haryana, Himachal Pradesh, Karnataka, Maharashtra, Orissa, Punjab, Tamil Nadu, Telangana, Uttar Pradesh and Uttarakhand. ঠিক আছে? আৰু ফাষ্ট মুভাৰ্স যদি চাও Kerala, Madhya Pradesh, Rajasthan, Puducherry, Sikkim and Tripura. Our aspires to the sound. They are Bihar, Chhattisgarh, Goa, Mizoram, Andaman and Nicobar Islands, Lakshadweep, Ladakh, Nagaland, Jammu and Kashmir and Arunachal Pradesh. ঠিক আছে? Yata asolte amar northeastern region or pra Assam asolte achiever hoy porise. That is a great achievement, right? Fast movers as a Sikkim and Tripura jito ami already patisu. Ek khetote asolte amar Assame it shines in leads 2022, right? Yada asote amar Assam 90 to 100% of targets to তেওঁলোকে ইয়াতে implement কৰা হৈছে, right? NEA class যদি চাও Assam rated highest on quality of infrastructure, reliability of logistic services, operating and regularity environment, right? আৰু government of Assamৰ ফলৰ পৰা কি initiative লোৱা হৈছিলে ইয়াত introduction of Assam logistic and warehousing policy. That's a deploying of automatic number plate recognizing to A and PR system on NH37 that divides Kaziranga National Park. Implementation of web-based e-challan,
setting up drivers and conductors training school at Batkuchi, Guwahati, National Institute for Automotive Inspection, Maintenance and Training, NIMT Silchar Center. Right? Ekhini asole sob yet implement kora hoise. And also in the pipelines is some multimodal logistic park ase jitu Jogighopat obostito, developed of inland waterway terminals, right? So holistically asole Assam agbahise in late 2022, right? That's a great achievement from Assam. Aru ami ekhini kotha amar main soto jodi kono dhoro infrastructure homohor kotha ba ki Assam pispori ase niki anoko dhoro kiba question ahile, then we can mention about this. They all pispori ase, but in this coming years Assam eta major leap loise, right? So and so achieve korise. All this we can mention in our answers. All right? And based on this topic, a particular prelims based question has been brought up. Kali question to attempt koibo. And with this, our session to aji imante samapto hol. Thank you for watching this video. Aru apnalokor jodi kiba doubt ase ba kiba feedback dibo loga ase, kindly ama comment section janabole napahoibo. Till then, bye bye.